Aku pergi meninggalkan. Wih, dua tim nih. Sana nih. Iya, berapa dia? Ya, senjata cu. M60 cu. Ya, kan batu rumbar. Senjata kagak nih. Ayo pinggir gua. Mana Bel? Ini garasi. Ini satu lagi. Ini contoh ini mah. Ini mati. Ini juga. Hai. Bantu lo apaan Bel? Hah? Bantu lo. Sampain aja. Apa perlu dah, gua kagak ada nian Bel. Peluru Bel. Bel, gelubuk apa Bel? Hmm? Gelubuk. Nggak ada terus. Naik sih, Bel. Jaringan gua. Gas kan nih? Ada lu 700 dah. Mana dia? Kayaknya. Rata udah Bel sama itu tuh. Ini ada orang di gue cu. Orang reload. Di atas ya? Iya, baru naik, baru naik. Ada lagi, udah kok. Udah masuk aja. Ayo. Kan helm dah. Datang lagi temen Bel. Di bawah dia, di bawah. Mana dia yang sini dia? Ini dia anjir. Ini dia cu, di gua cu. Ini cu. Bawah. Enggak nih. Ini dia. Rata toha. Mana lagi Bel orang ya? Kabut. Bawah. Udah. Pakai dah, udah 4 cok. Udah rapi ini. Udah. Aku pergi meninggalkan coreng di muka bapak. Itu ada penjalan. Oh, rumah L ada, Bang. Rumah mana? L, Bang. Pengurutan ya, pengurutan. Seken lah. Di hit lagi kampret, gua lagi lurus. Mana ini udah? Oke. Oh, ini rumah ayam, rumah ayam, bawah rumah ayam. Copot pola lu ya. Aduh, ayam lu ya. Ini sama. Ini tuh. Jadi perang kayak ini belum ya? Bukan. Perang gitu. Di mana? Di atas ada orang. Oh iya, ini curang baju. Oh, anak-anak gue nembak. Anak berat bel. Sampai dengan. Anak lagi bel. Yes. Lu bisa nggak? Bisa, dibaliknya. Buat PSS bel. Ini bolehnya. Harus kena pala lu bel. Sakit banget PSS ngampret. Anak bel, ayo bel, gas bel. Mantekin bel. Iya, mantekin nih. Sakit banget lagi PSS kampret. Ini gua kemana sih? Mas bel ya. Gak kena gua nembak. Tahan, ini belum masuk ini. Cabut tuh, Cok. Satu lagi di kiri, Bel. Copot pala lu ya. Bot ya. Kampret sama. Harus gua sampai habis anjir. Terus gua habis nih, pengen. Bel air nggak ada, bel air, bel. Aku pergi meninggalkan jalan hitam di muka bapak. Kuy lah, cari lagi lah. Agak ada shotgun anjir. Ini medkit mau lu? Ini lu mau shotgun panjang nih? Mana? Ini pakai apa, MP? Iya. UMP, MP5. Ini bel, peluru juga bel. Banyak banget ya peluru. Gaskan lagi cuy. Ini musuh cuy. Pilok lu. Tandain. Iyo i. Ini susah banget aku kagak ada perintilan nih. Buyar ya? Gila kagak masuk-masuk. Buyar. Ada nih gua, mau. Kagak ada, sorry ya. Ini udah. Berapa ya? 5. Mana dia bela? 5 kali. 3 kali pik ya? 3 kali bel. Coba. Ini enggak ada. Di gua bus perang, cu. Mayatnya anjir. Pik kali pik. Nah, bawah bel berarti bel. Drone mengatakan di bawah. Oh, bener kan? Titip. 3 orang nih kayaknya ini. Gimana, Cuk? Kok ada yang masuk itu rumah pink, rumahnya nih. Ya Allah, Mas Bel, kalau semua Bel. Dua orang situ, Bel. Satu, Bel. Maju nebel dari dulu. Ini gua maju, anjir. Enak banget ya pakai ini anjing. Takut ya, kepala Bel. Enak Bel, satu lagi Bel. Mana deh? Udah. Rumah sabun mana? Rumah pink dulu nih. Ya Allah, goblok banget nih. Sedih banget abang itu, satu squad rata cuy. Dua orang nih bos. Muncul lagi nih. Udah gua. Nggak gua pakai net sih. Bel, kalau model 3 bawain Bel. Nih di depan gua nih, depan gua. Redam semua, Kak. Ini gua udah peredam, nggak enak banget tau gue peredam anjir. Rumah kecil Bel, rumah kecil Bel. Iya, biasa. Mati. Di belakangnya. Satu dua nih cuy. Dari atas kali Bel, dari pick Bel. Kalau kecilnya deh. Di bawah ini dia. No kan, bener. Kena kartu Bel. Batu ya? Iya. Gua tuh. Doain. Kan Bel? Sana cu. Bel, lari Bel, lari Bel. Aku pergi meninggalkan coreng hitam di. Ya. Buat lagi jalan anjing. Ya, iya Bel. Lu lagi mau dibuang pedang sama. Itu gua buang anjing. Gua banyak banget kalau dipakai dong. Goblok. Cepet banget gua doain itu. Ya gua 99 lagi, gampang benyut. Elah. Tuh, banyak banget. 99 anjing. Ya Allah, gua lagi ngeri ikut deh. Ini, ospot nih. Nyalain. Udah. Jalan dulu. Ini apa sih? Ya udah. Udah gas dah. Kampret. Satu squad lagi gimana kau? Bawa deh nih. Mana dia, Bel? Bekatul ini mah dia, yakin gua. Hah? Bekatul. Di sini ada looting anjir. Iya, bisa kaki. Ada sini kali, nyari lu. Oh, ini dia nih perangnya. Gua tuh gede sih, Bel. Iya, ini depan gua nih. Ngeliat gua dia nembak gua anjir. Perang, men. Beda main di turret ya kan. Turret. Eh, orang nggak ada. Yang lagi deh. Patahan, patahan, patahan. Jono deh. Itu dia. Eh, dia di situ. Eh, Masih kagak kelihatan ya? Iya anjir. Wah, lu 71 bel, bel. Mampus.